Ihsa te langnünung nengdang azengtacho khüdu ita kire. Nengsekhi chapter 119, verse 1 to 3. Sürünü akang achomüke liro, sürünü Abüdongba yuzeng la liro, arüh akünyangnung. Sürünü abi yuzeng la bichiro, sürünü lasih apüm abi te nyiro, arüh akünyangnung. Arühnü khodesü amütsa la münguchire, arühnü Abüdongba lang la tsire. Chünye ihsa shümtsurüti mümü thapchila khütoi roko, nührü apüm künyangse kihchore. Ade ihsa kyo wünung program roh-i kire. Ihsa shümtsurüti mümü thapchi 2025 mütang, Mister Shangzase nyümong anyüh taku, müki mükibe münga, bekhyah 3 PM. Langnünung Mister Longdi Liko, Missus Chingla. Program number 1, adikeh dangkhidangnang, Missus Liro. Bekhyah anisi chonü dangkhidangnangre, uwa Tsingrangba banü lümchore du thsaang. Amen. Künyangre, lolüm la lungdi chicho roh-i, rütacho Tsingrangba-nü nü alaa müwajüng, Sir Shangzase ade apu khyang bekhyah buchore. Happy Mungmung. Happy Mungmung. Akhudiba ihsa akhalorü Tsingrangba khyang anengse jüre, hila jünung chonü, chairperson ni, aurüti, atarüti, mungnürüti, aza azi ashomang ilang khüdi roko, nührü apüm khyang ta, jünung amüla jüre, akünyang shoba yuta, akhyang chumüchire, mas. Anengse kihchocho ko Tsingrangba nü ko nührü kuthsi alaa müwajüsoh. Program number 3, ihsa chanü treasure cho yukheh Mister Sewechung. Apüm te amüi atsa. Ko la jingre chonüba la ni püm jingya. Ko itsarü khütoi ihsa mümüng la ihsa shümtsurüti mümüng ko. Nührü tsakte ngude künyangne, ko nührü isi shino ta shino ta. Ate shi lake na, künyang sho ta tsima te sore. Ko, ya ki kana, ke chang ta. Mas. Künyangre, turü sürü khunü, yukheh atsaba la changtacho, Tsingrangba-nü nü akang alaa müwajüng. Thapche müyuba yangronung Mungmung ki in charge Missus Rebecca and Missus Sibina. Ih süsü akyai, ihnü süsü jünung, visa jang, visa jang, visa jang. Thank you, God, for the sun so bright. Thank you, God, for the stars at night. Thank you, God, for the bird that sings. Thank you, God, for everything. Thank you, God. Thank you, God. You fill our hearts with love and joy. Thank you, God. Thank you, God. We praise your name with happy song. Thank you, God, for my families. Thank you, God, for the friends I have. Thank you, God, for the food we share. Thank you, God, for your loving care. Thank you, God. Thank you, God. You fill our hearts with love and joy. Thank you, God. Thank you, God. We praise your name with happy song. Thank you, God, for all your blessings. Amen. Verse, Romans 8, verse 26.